Welcome to my YouTube channel. Please, if you have not subscribed, please subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah, amen. And for those of you that have subscribed, I pray may God grant you your heart desire this year, this year, this year, in the mighty name of Jesus, amen. My lovely fans, wonders they say shall never end. Ewele! Juju, Juju, the Austin, alias Ekwensu Romasi Mami Water. We have to be careful of the kind of people we draw into our life. My people, Yul Edochie just opened a company. Being good or bad, we still wish them the best. They say anything wey make person dey success, dey put food for table. Pray for them. You don't have to curse them. My people, everybody see, thank God for Yul Edochie. At least, instead of him coming out in social media to disgrace his children, now e get wetin dey take him time. E go still dey behave himself. My people, company wey pastor don come pray o, everything. They say after they don do prayers and everything, then when they don enter inside, Yul Edochie, you guys know that he grew up in a Roman Catholic home. Yul Edochie grew up as a Christian. Before Judy Austin come into Yul Edochie life, Yul Edochie and May Edochie were really dedicated Christian. Before Ekwensu Romasi Mami Water Judy Austin come spoil everywhere, scatter everywhere with her Mami Water powers. My people, Yul Edochie see as everything be. Know that the situation of things e no easy. The man say make him dedicate him work to God first. My people, then the man even plan to do Thanksgiving this Sunday. Yul Edochie was planning to also do Thanksgiving to God for this great thing wey he do for am. No matter how bad Yul Edochie might be, we still give glory to God. E no easy to open company with this condition wey we dey by this time. My people, hey, ewele, una know say this priest wey I wan talk about, wey Yul Edochie call come so, e don first disgrace Judy Austin for one show, for the time wey they open, sorry guys, for the time they opened the company. When they open it, they invited this priest to come and pray for that company. The priest wanted to pray for Judy Austin and Yul Edochie. Before e now find out from the crowd wey they dey there say, no be wife o, na second wife. To tell you how people hate Judy Austin, the kind of hatred they had for her. It was somebody, not even Yul Edochie, that told the priest that Judy Austin is not Yul Edochie wife. That Yul Edochie is still legally married to his first wife. Now the priest say, no, this one na adultery in the eyes of God. Now the priest remove his hand. So my people, they come say when Yul Edochie wan carry the priest, say make he come pray for all inside the office, make he anoint am, make he put anointing holy water, olive oil, wetin dem dey call am, anointing oil, sorry guys, anointing oil, make he put am for inside the office. That was how Yul Edochie told Judy Austin say he wan go call pastor come o. Say he want to go and call the pastor, the priest, the Roman Catholic priest, to come and pray for the office. They said Judy Austin told Yul Edochie that that can never be possible. How will Yul Edochie even imagine of going to call a Roman Catholic priest to come and pray? My people, una dey hear something? How will he call a Roman Catholic priest? Roman Catholic priest get priest wey dem dey call. Talk less of say that one when he come disgrace am. That one when he come, when he be say he come dey talk to her anyhow for public. They say Judy Austin say never, it will never work o. Say never will Yul Edochie call that priest to come and pray in that office. They say Yul Edochie come tell am say, we just new reach Abuja. This is the only priest wey e be say if he come, abi where he say make I dedicate the office to devil. We need to do it before we start working inside the office. We need to call the priest to pray. They say Judy Austin come tell Yul Edochie say never, make Yul Edochie not try am. Make Yul Edochie not ever carry that priest go there, go pray. Say he go find pastor wey go come pray. There are other anointed pastor of God in Abuja. No be only the Roman Catholic priest na e dey. Somebody that disgrace her publicly, somebody that brought her down in public, now you wan carry come say make come dey pray. Another disgrace for her again. When you know, you yourself, you no know say me and you, we na traditional marriage now we do. Say we no marry legally. So why must the priest disgrace me? So they say Yul, Judy Austin insisted that Yul Edochie may not carry that priest come the office. My people, the matter never start o. Make una carry share, make una come see how evil people be. Sometimes, who dey pursue you? Ah, who dey pursue you is inside your trouser. Na im make dem say wetin person dey find go Sokoto, e dey inside Sokoto. My people, enemies are people close to you. Enemies wey dey pursue person na people wey close to person. My people, Yul Edochie, it's like God was using him. It's like God was, because he was so desperate about these whole things. So my people, they say Yul Edochie insisted o, he no listen to Judy Austin alias Ekwensu Romance Mami Water. He no listen to Judy Austin. Yul Edochie went ahead to carry that priest without letting Judy Austin to know. He come say make only him wan go do the things by himself, because the way Judy Austin be now, no need to involve Judy Austin, because Judy Austin don stand against her. And Yul Edochie still believe say that Roman Catholic priest na his spirit carry say make he come pray for the office. My people, now the Yul Edochie come invite the priest o. They say priest come come dey happy say yes, he loves such a thing. People growing, youths trying to progress, putting their hard work, you know. The Roman Catholic priest was so happy about Yul Edochie's success. They say when the man enter the building, he dey pray, dey go, he dey pray for everywhere. As immediately he enter inside Yul Edochie office, hey, wele! Oh, twege, twege! Priest jump come outside o. Priest run come outside. New office wey dem just new open. The priest jump out of the office, run out of office, say, "Jesus, what is this?" Now Yul Edochie say, "Father, wetin you see? Wetin dey happen?" "I said pray for my office. I did not say run from my office." Now the reverend father say, "Pray for what? What is this? Who brought these images here?" He said, "Ah, is it this one? This one that is scary? No, no, just relax. It's my wife. She bought it in the market. She saw it and she decided to design the office with all these creatures." My people, mind wetin you dey buy o. Buy, in short, Judy Austin no even buy am. We know say he carry am come for him married kingdom. So it was all these strange creatures, all these strange, I don't know as I want to talk am. You know all these things wey dem dey mold, wey dem dey sell. Some strange things wey dem go get two head, dem come mold them. Now Judy Austin say him buy, tell Yul Edochie say him take design office. Whereas in the spiritual world, they are demons, monitoring spirit for Yul Edochie. Hey, Jesus. Wonders they say shall never end. Office wey dem just new open. They say monitoring spirits. The reverend father shout say, "Is this how you want to do this office? Is this how you want to run this office?" Yul Edochie say, "Ah, that's why I say you should pray for it now." The reverend father say, "Before I pray, we have to remove all this creation." Now he say, Yul Edochie say, "No. My wife used it to design the office." They say na there reverend father say, "Stop calling her your wife. She is not your wife." They say reverend father tell Yul Edochie say, "I wish you can see what I'm seeing. Remove those things if you want me to pray." Now Yul Edochie say, "Wetin go tell?" Now he say, "Tell her what? Tell her that she brought demons into your office. These are monitoring spirits. All these things, creatures wey she just put for here, so dem dey monitor you. You're going out, you're coming in, the food you eat, the water you drink, the ground you put your feet. Everywhere they go dey monitor you." He say, "See the way they are looking at you. Ha! So painful you can't see." My people, they say the priest tell Yul Edochie, "Use your hand o, because he dey see the spiritual, you dey see physical. If you dey touch am, e no dey do you anything. Use your hand, pack them before we start the prayers." Na so Yul Edochie come take pack all these things wey Judy Austin buy. Some get two head, some dey just mold them together, they carry something for hand, some carry sword for hand. Yul Edochie think say na design. No know say Judy Austin have another plan B. My people, they say that was how Yul Edochie took off all these strange things wey Judy Austin use take design office, come put them for inside this thing. Then the reverend father now prayed, prayed for everywhere and told Yul Edochie that if you want to be successful in this your business, run it alone. Tell your wife that she should be advising you, yes, all those kind things, but this business, run it on your own. Let her just be a little support. Don't let her be a full-time worker here. Imagine o, Reverend Father wey no know them before. He said no. He said, "I see you, I see you in a very bad condition. No, don't let her run the business. If you want your business to progress, if you want to go faster, just tell her to be a full-time housewife. She can be coming to the office to see you, but don't let her support you." They say Judy Austin come, Yul Edochie open mouth. Reverend Father tell Yul Edochie, "How wish you can see what I'm seeing." And he now advise Yul Edochie after the prayers, after the prayers, cleaning of the office, see my people, tell Yul Edochie that he should be very careful of the kind of friends and people he moves around with. That a lot of things are not okay now. Things are not okay with him. He should be very careful. Enemies, free enemies, according to mobile, friend enemy, they are too close to him. He should be careful, especially Judy Austin. They say na so Yul Edochie come begin dey pack all the creation wey Judy Austin pack full the office, come begin dey pack all comot. Different things. They never do office. Judy Austin don pack. Monitoring spirit dey follow Yul Edochie because he know now that Yul Edochie will be in the office 24/7 of the day. Why she go dey run the house business? She no go dey with Yul Edochie 24 hours. So these are the things she put close to Yul Edochie. When she is at home, she will be monitoring Yul Edochie through her spiritual mirror. Una see something, my people? Make I end this video here. More gist are coming. Follow my YouTube channel and subscribe. If you have not subscribed, please subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah, amen. And for those of you that are subscribed, I pray may the light of God shine upon you and your family in Jesus' name, inshallah, amen. Thank you guys for